នៅខេត្តកំពតនោះគឺរឿងលោកអតិការនគរបាលស្រុកកំពង់ត្រាចនិងអ្នកសារព័ត៌មានយងវាសនាក្នុងនាមខ្ញុំជាអ្នកសារព័ត៌មានហើយខ្ញុំក៏បានជួបចាងវាងថ្ងៃស្អែកដែលកាលពីដើមឡើយលោកចាងវាងបានទូរស័ព្ទមកខ្ញុំថាលោកប្រធានជួយមើលអំពីកូនចៅផងព្រោះបានអតិការបានចាប់នៅស្រុកកំពង់ត្រាច ខ្ញុំសួរថាមូលហេតុអីមូលហេតុដោយសារមានក្មេងទំនើងពីក្រុមវ័យគ្នាវ័យគ្នាអញ្ចឹងកម្លាំងសមត្ថកិច្ចគេចុះទៅអន្តរាគមន៍ដើម្បីធ្វើការទប់ស្កាត់និងបង្ការបង្ក្រាបនៅបាត់ល្មើសនេះដើម្បីនាំជនប្រព្រឹត្តទាំងពីរក្រុមយកទៅអតិការដើម្បីសួរនាំប៉ុន្តែលោកយងវាសនាដែលជា អ្នកសារព័ត៌មានរូបដូចខ្ញុំដែរខ្ញុំនិយាយចឹងតែជាឈាមជាប់របស់ខ្ញុំគាត់បានចោះទៅថតហើយមិនត្រឹមតែថតទេទៅប៉ះពាក្យសម្ដីនិងជេរផ្ទិចផ្ដាសាជេរប្រមាថទៅដល់សមត្ថកិច្ចដែលគេកំពុងតែបំពេញភារកិច្ចណាកំពុងបំពេញភារកិច្ចនៅក្នុងនោះម្ដាយរបស់លោកជុងវាសនាបានលើកឡើងថាលោកនៅ សេនៅនឹងលោកសេងសុគន្ធចាស់បានប្រើពាក្យមិនគួសមមកលើកូនគាត់នឹងបានវាយតបទៅលើកូនគាត់ដែលជាអ្នកសារព័ត៌មាននេះមួយទៀតគាត់ថាបានប្រមាថច្រើនណាស់ប៉ុន្តែខ្ញុំភ្នែកខ្ញុំមើលមិនឃើញកាជៀកខ្ញុំស្ដាប់ឮ អញ្ចឹងខ្ញុំស្ដាប់ទាំងអ្នកសារព័ត៌មាននៅខេត្តកំពតទាំងអស់អ្នកដែលនៅកំពង់ត្រាចនៅអីសតិចាងចាងចាងបានថារឿងនេះវាមិនពិតទេហើយទី2ខ្ញុំបានចូលទៅដល់កន្លែងការយ៉ាឡៃព្រំមន្តគម្រិតស្រាប់មុននឹងបញ្ជូនមកតុលាការថាលោកយងវាសនាបានចូលទៅជេរប្រមាថ មន្ត្រីនគរបាលនៅអតិការនគរបាលស្រុកកំពង់ត្រាចទៀតមិនជេតើនៅអាកន្លែងកើតហេតុទេណាចា៎គឺជេនៅកន្លែងអតិការនោះផ្ទាល់តែម្ដងណាអញ្ចឹងដើម្បីគោរពឲ្យបាននៅក្រមសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈជាអ្នកសារព័ត៌មានសូមបងប្អូនត្រូវប្រកាន់ភ្ជាប់នៅច្បាប់ស្ដីពីរបបទទួលព័ត៌មាន ដែលយើងជាអ្នកសារព័ត៌មានត្រូវបានការពារដោយរដ្ឋធម្មនុញ្ញមាត្រា31និងមាត្រា41ប៉ុន្តែបងប្អូនត្រូវគិតថាយើងជាអ្នកសារព័ត៌មានបើសិនជាគេប្រឹងយើងវាអត់មានអីទេដូចជាថាអ្នកសារព័ត៌មានមិនអាចត្រូវជាប់ទុកទោសឬជាប់គុកជាប់ច្បាប់អីទេ ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមើលច្បាប់ស្ដីពីរបបសារព័ត៌មានទាំង21មាត្រាណាព្រោះយើងជានីតិបុគ្គលដែលជាបុគ្គលដែលការពារដោយច្បាប់ប៉ុន្តែការពារដោយច្បាប់បានទេបើមាត្រាទាំង21នេះវាពាក់ព័ន្ធនឹងក្រមព្រហ្មទណ្ឌណាដូចជាបទ ញុះញង់ឲ្យមានបទអក្រិតជាអាតយើងអ្នកសារព័ត៌មានយើងចុះទៅផ្សាយបើគេចោលបទហ្នឹងយើងជាប់គុកបទកំហែងយកណាបទញុះញង់ឲ្យមានបទអក្រិតជាអាតខ្ញុំប្រាប់គឺមាត្រា495និង497បទមូលបង្កាច់គេ បរិហាមូលបង្កាច់គេមាត្រា311និង312បទកំហែងយកបទជេរប្រមាថបទជ្រៀតជ្រែកកិច្ចការមន្ត្រីសាធារណៈណាបទផ្សាយព័ត៌មានមិនពិតបទអីចឹងតែប៉ុន្តែរឿងក្រមព្រហ្មទណ្ឌសមត្ថកិច្ចគេយកមកប្រើចំពោះអ្នកសារព័ត៌មាន
cho cho bác bò đi hà kì rư cho bác bảo vệ xìm xìm ta kì ban cho cho bác đây pi rồi bóp xa phò ra miến một ạ nó vọt đài được tì đôi chừng nơi khai tạ kè ưu mối nhỉ đài mà cha hang cả ra ok phát đăng phát nẹ nghe rồi bao giờ mối kì lượng hoàng ní bị bót bò đi hà kì đang bị bót bò rồi hà kì ta ban cho chắc mắt đây pi rồi bóp xa bò rồi miền miền ta đọc mò đi dây đài rồi tì miền miền ban cho một prai nói hướng năng một nâng bởi ở nhà rong á còn miền về thiên là ca tần lơ nẹ xa bò rồi miền ta cho miền ta tì đọc à miền ta đọc năng cho màu ăn ở bọt đài rồi tì đây pi rồi bóp xa bò rồi miền pro nẹ sang phò rồi miên cứ chiên đi tị bộc cô để ban ca pía đời rót thôi mà nôi miệt tra xa mũi đừng miệt tra xài mùi nè cho bộ viên miên hào mất cả dương mình vô mà pra mất cả dương vô mà pra tại lơ nẹ sang phò rồi miên riêng pro một toàn lại nè đôi riêng bắt bò để à kì đi miệt tra đáp ban sơ sơ thả rót bộc cô tiền lại để nẹ sang phò rồi miên ban xài hào để thôi ở bạc bò đó kia tự dụ, đó riêng cài, rứ đó là ý chân tử bộ cố rứ ông gặp hiệp nụ trớ đã lịch khách mà ông gặp hiệp nụ đang bay ở thuê ca bọ xài sai lần vinh rứ ý chân tử khá nông rồi dạ bếp bật ngay bà sân chỉ ông gặp hiệp nụ kết khơn thả dô khơn thả việc thuê ở bạc bò nâng miên hiệp ạ dốt tỷ thoa cho bộ cụ hiệp khi mà kháng dương mình thuê ca bỏ xài tì rồi dạ bê bộ phần thái tớ cú phiệt ký nây ông gặp hiếp rư bộ cố để dương bàn phát đắng ở đây dương bàn sái cứ ai miên sất nộp không ca phát đắng ông gặp hiếp nộp con còn tay mà chắc ra ok nế bạn đạc mô sạch thang đi rồi bỏ nhóm hai rồi nợ bạn đạc mô sạch thang đi hai nhóm hai rồi nợ ở bạn đạc mô sạch thang đi nhóm phong năng chạm vớt phát đẳng đọc phát đăng hai bởi ở nhà bàn cháu bị bọt bò rồi à kì chẳng bởi ở nhà rong nó chỉ nè chấp hạp đây nó miên cho chấp hạp mà ác đọc vót trong buộc cụ việc khi đại rồi tì nít chôm xong đi dây hai chôm đi dây thả à lấy chỗ đó bà cả nè chỗ đó cả đại dây bà cả bà sân chiên nơi khăn ông thang ngay bà cả nó nhóm nâng từ phơ xong sạch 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 nơi tì nó là khai tài rồi. Tại bà sân chỉ ca miên ca lực lên cho bà can được ấy tế anh đang cù phiệt kia nó kia miên sất bất đăng màu tối tiết anh đang chỉ riêng văn kế đi riêng là khăn ông ở tà lá cá khăn nhóm ớt thử gì ấy tam ca bất riêng khăn nhóm mình trơn gì ấy đi có còn tay đi cắt cái đây hơi tại vì chỉ riêng đó ăn cho tiệt thoa chẩm pua phần này nghe là bọc nhóm hỏi bà sân chỉ cho riêng pru một toàn mọi ăn là water lên để xa qua là miền cứ ban này thả sở mát tất cả cùng riêng nè sao phò miền ơi ta miền nè na hiền thì dây ấy tiết thế thì dây tới bắt nhung nhung ở bên bờ cạn chỉ à cho cốt á bởi dương mình xài bắt phò miền cho lùi hoặc cho lùi tàu bay thì chào trường bập bị bắt cầm hai giờ nè dương chui thoát mình trầm tới cái thả dương bắt chỉ điện chết cái cáp tay nóng rồi bóc một tay sạt thiền nè nè chăng chương nè sang phò rồi miên trời miên ca prong phải giặt nâng bọc cọp từ đôi phía sầm đây để sầm rộm dương ớt thở từ chê kê và tê kê tê bà hỏi nhóm thì dây thà thay nốt bờ sân chị át tì ca lột xin sự côn chạc quạt vay men trâm tài thọt nhóm to su đất các bạn nhóm chào bà nhóm mình tiêm ti ao lột xin sự côn chạc cho chánh vì át tì ca nó còn tay chương từ chê và tê kê hai dương tư lai bò là miên thiệt ban nay thai dương can tài miên tô pì tì muối cử dương chê bằng mát một tay xà tiền này đó tại quê dương tổ lai kho ca bật ban nay thả dương cổng bông tại bò thì hà kê kê đòi xa thiệt là nặng nè bây giờ đã hướng nắng á bây giờ đã hướng nắng ở bên tèn anh ấy còn trong lịch tê hỏi ở đom sân đây tô mau chăn mẹ tuyệt cứ chỉ son ca mũi để chốt thì thoa chỉ tim bấm phớt đại pro chia pro rót ai tự tu cho bạn ai tự tu cho bạn
ai tự tu cho bạn mạnh cót ọt cho liếp sạc ra chỉ thông ấy cứ cho chút thì thoa phải chia phần chỉ thông nè cho chút thì thoa phải chia phần chỉ thông ở địa dây đi men ai đó mà đó thấy tô mau chân mẹ thật đại là ôi lôi trong mà xây đấy hỏi đại bàn bài mũi trong mà má thấy ớt ấy có còn tay à vây để kê thôi trừ à vây để kê bóng ra phải chia phần chỉ thông dừng tay đi chỉ hỏi bà khó trong thạc khó đạt